就明天你们 baby 这么对，有什么感觉吗？就是经常是挺好的，对，会是挺好的。为什么？就肯定是我们冠军，肯定输，不管谁赢都输，就没什么那么大遗憾力了。呀，我会是蛮特别是蛮好的，反正也蛮好的，特别是国家队强了，其实真的很好的。然后你们对今年的奥运会怎么样？就是有没有什么期望？你想想打吧，你要想怎么做？Kita nggak terlalu mikirin sih kalau untuk Olimpik, mereka ya main aja untuk setiap ini, setiap pertandingan. Ya, ada yang bilang, "Ni men si shuang hao tai." Udah biasa mereka dipanggil. Ya, men saya ini, suku ini saya mah. Mereka belum pernah ada yang makan. Nah, ni men saya ini, terus itu apa? 酒店旁边那个时代广场。究竟解决。大概中午我看那个德涛到了。不是，先明天准备什么？明天就准备准备什么？全力以赴就好了。呀，yang terbaik aja kalau besok。Oke。Oke。Udah。Udah。Udah。